Bonjour, في هذا الفيديو غادي نشوفوا le bilan financier et surtout le tableau de passage, ça veut dire les redressements et reclassements nécessaires. كيف ما حنا عارفين، عندنا le bilan comptable اللي كيكونوا فيه le patrimoine de l'entreprise, c'est-à-dire داكشي اللي عندها وداكشي اللي خاصها d'une manière générale, mais ما تيعطيناش la réalité. Ça veut dire ملي غنمشيو l'actif غادي نلقاو les valeurs historiques, ça veut dire les valeurs d'acquisition، الثمن بشحال شرينا. ولكن حنا الا بغينا نبيعو راه غنبيعو بالثمن ديال السوق، ما غنبيعوش بالثمن بشحال شريتي، وانما الثمن بشحال ساويه دابا في السوق. Alors باش نصاوبو هاد le bilan financier كيخصنا نعتمدو على جوج ديال les états de synthèse: le bilan comptable et l'état des informations complémentaires. Ça veut dire تيكون عندي un tableau اللي هو le bilan comptable زائد quelques informations complémentaires اللي غيعاونوني باش ندوز le bilan financier. باش نصايب هاد le bilan financier كنتراسي واحد le tableau سميتو le tableau de redressement et de reclassement. Mais لاش كيلاق هاد le bilan financier؟ هاد le bilan financier تيعطيني une idée على la solvabilité de l'entreprise. Ça veut dire la capacité de l'entreprise à rembourser ses dettes. واش هاد الشركة قادرة تخلص الكريديات اللي عليها؟ اه لا. عندنا هذا هو le bilan comptable. خدينا un tableau فيه différents éléments اللي على اساسهم غادي نصوبو le bilan financier. عندي l'actif immobilisé، عندي l'actif circulant، trésorerie active، عندي le financement permanent، passif circulant، trésorerie passive. عندي هنا égal à zéro. اول modification، قبل ما نقرا les informations complémentaires، اول information خاصني نرد ليها البال هي les frais préliminaires. كنلقاو يا اما frais préliminaires، يا اما les frais d'établissement، اولا immobilisation en non-valeur. هادو des immobilisations اللي الشركه كتستافد منهم لمده سنين ومنين، ولكن الا بغات تبيعهم راه ما كيسواو حتى شي حاجه. بحال مثلا في البدايه ديال الشركه، الشركه كتخلص واحد notaire ولا avocat كيتكلف لها بالامور الاداريه. ملي كيتكلف وكيقضي ليها الغرض، هاد الخدمه راه كتستافد منها لمده سنين، ولكن الورقه باش خلصاتهم واش تقدر تبيعها؟ Bien sûr que non. Alors le prix de vente ديال les frais préliminaires, le prix de vente ديال les immobilisations en non-valeur او les frais d'établissement راه كيساوي في السوق zéro. داكشي علاش la valeur ديالهم ضروري كنحيدوها من l'actif immobilisé, ça veut dire les valeurs immobilisées، ومن les capitaux propres. تنحيدوهم من les capitaux propres pour garder l'égalité bilancielle, ça veut dire l'actif égal à le passif. نبداو ب les informations اللي عندنا. عندنا les stocks ont une valeur réelle de 3 millions de dirhams, dont un stock outil de 28 000 dirhams et stock Rossignol 1000 dirhams. غنبدا بالجمله الاولى: les stocks ont une valeur réelle de 3 millions de dirhams. Ça veut dire الثمن ديال les stocks، الثمن الحقيقي، la valeur réelle او la valeur vénale او la valeur du marché او la valeur actuelle، يعني الثمن ديالهم حاليا هو 3 المليون. الا مشيت لل bilan، عندي هنا هي matières et fournitures، عندي هنا هي produits finis، عندي هنايا 1,010,000 وعندي هنا 2,200,000. Ça veut dire الثمن الاجمالي هو 3,110,000، ولكن الثمن ديالها في السوق هو 3 المليون. شنو غادي ندير؟ غناخذ la valeur actuelle اللي هي la valeur réelle ديال 3 المليون، وغنحيد منها la valeur comptable اللي هي 3,110,000. كنديروا la valeur actuelle ناقص la valeur comptable، غنلقاو هي ناقص 110,000. اش كتعني؟ كتعني ان la valeur ديال stock نقصات ب 110,000. هذه اول حاجه. اول modification غنديرو هي غنقصو 110,000 من les valeurs immobilisées، وغنقصو 110,000 من les capitaux propres aussi, dont un stock outil. شنو هو le stock outil؟ هو le stock minimum nécessaire que l'entreprise constitue pour faire face à ses besoins d'exploitation. هو le stock اللي خصو يكون ديما عند الشركه، هو اللي كيليق pour le bon fonctionnement de l'entreprise. Ça veut dire ضروري ومؤكد يكون في الشركه. كنلقاو يا اما stock outil égal à او لا تلقاو le stock de sécurité égal à. Ça veut dire باش يعطيونا هاد l'information concernant le stock outil تيقولوا لينا dont un stock outil de كذا وكذا. اولا 10% ولا 20% من le stock، اولا تيقول لنا مثلا 10% du stock de matières et fournitures consommables peut être considéré comme stock outil. Ça veut dire غتاخد la valeur ديال داك stock وغتضربها في 10% باش تلقى le stock outil. كتلقى يا اما كلمه stock outil، يا اما stock de sécurité، يا اما stock permanent. هاد ثلاثه د الكلمات عندهم نفس المعنى، هو ان هاد le stock outil راه تيبقى في الشركه اكثر من عام، ماشي قل من عام. داكشي علاش le stock outil تنحيدو القيمه ديالو من les valeurs d'exploitation، ça veut dire من stock، وكنزيدوها في les valeurs immobilisées. Le stock rossignol. شنو هو le stock rossignol؟ هو les matières devenues obsolètes. Ça veut dire قديمة، démodées. Ça veut dire le prix de vente ديالها égal à zéro. يعني ما ساوية والو. داكشي علاش القيمة ديالها تنحيدوها من les valeurs d'exploitation وتنحيدوها حتى من les capitaux propres باش يبقى عندي l'égalité entre l'actif et le passif. عندي من بعد les effets à recevoir dont la valeur comptable est de 100 000 dirhams. يعني القيمة ديال les effets à recevoir هي 100 ألف درهم sont escomptables. تلقاو كلمة escomptable، تلقاو كلمة bancable أولا cessible. هادو بثلاثة plus négociable، هادو كاملين تيعنيو ان كاين الشاري. Ça veut dire la banque راه غتشريهم من عندي sans problème، يعني بحال فلوسهم موجوده. هذا هو المعنى ديالها، يعني راه ما بقاوش des valeurs réalisables، يعني ils n'appartiennent plus aux valeurs réalisables, mais on peut les considérer comme valeurs disponibles. فلوسهم موجوده، يعني ما غيبقاوش في l'actif circulant ولكن غيدوزو les valeurs disponibles, mais dans la limite de 80%. Ça veut dire ما غناخدش 100,000 كامله غنبيعها la banque. هما قالوا لينا غادي نشريو من عندك غير 80%، يعني 100,000 في 80% اللي هي 80,000، غنحيدوها من les valeurs réalisables وغندوزوها les valeurs disponibles حيت الشاري موجود. كنلقاو فحال هاد l'information، نقدروا نلقاو يا اما هذيك dans la limite او لا plafond، عندهم نفس المعنى، يعني le maximum اللي تقدر la banque تشري من عندي هو 80%. نقدروا كيف قلت لكم نلقاو كلمه négociable او لا cessible او لا bancable او لا réalisable immédiatement. Ça veut dire راه الشاري موجود، هي la banque غتشري من عندي هاد les effets. ونقدروا نلقاو le portefeuille des effets à recevoir se compose de différents effets de commerce d'une valeur de كذا وكذا. L'entreprise bénéficie chaque année de l'escompte d'un plafond de. Ça veut dire que هاد الجمله راه عندها نفس المعنى ديال الجمله اللي عندي حتى انا، كيبقى غير الشكل ديال الجمله اللي كيتبدل. خصنا نردوا البال، كيهضروا على les effets de commerce وتيقولوا لينا بلي راهم escomptables, ça veut dire vendables, ça veut dire راه كاين الشاري، ولكن نردوا البال la limite, ça veut dire le plafond, ça veut dire le maximum. من بعد عندي هاد le petit tableau فيه les prêts immobilisés et les clients. Prêts immobilisés كاينين هما الكريديات اللي عاطيه الشركه غيرجعوا ليها على اكثر من عام، بحال مثلا انها تسلف الفلوس le personnel ديالها مثلا اولا les associés. عندي القيمه الاجماليه هي 70,000 درهم في le bilan comptable، ولكن 67,000 درهم غترجع على اكثر من عام، يعني غتبقى في بلاصتها، ولكن 3000 درهم غترجع لينا على اقل من عام، يعني ما خصهاش تبقى في les valeurs immobilisées وانما خصها دوز les valeurs réalisables. 3000 درهم غنحيدها من les valeurs immobilisées وغادي ندوزها les valeurs réalisables. بالنسبه لل clients, ça veut dire créances clients، الفلوس اللي كنت سالها لل client ديالي، القيمه ديالها 750 الف درهم. 50 الف درهم غترجع ليا على اكثر من عام و 700 الف درهم على اقل من عام. Créances clients بلاصتهم اصلا l'actif circulant، يعني قل من عام، هما les valeurs réalisables نيت في le bilan financier، ولكن 50 الف درهم غترجع ليا على اكثر من عام. داكشي علاش خصني نحيدها من les valeurs réalisables وندوزها les valeurs immobilisées. عندي هنا des titres et valeurs de placement d'un montant de 50 000 dirhams sont facilement négociables. Ça veut dire كاين الشاري، الثمن ديالهم في السوق هو 50 الف درهم نيت. خصنا نردوا البال لواحد القضيه، يقدروا يقولوا لينا الثمن ديالهم هو 50 الف درهم. ولكن ورا ديك facilement négociable كيعطوك مثلا 55,000 ou je sais pas quoi. هنا غادي يكونوا عندي deux opérations en même temps. Ça veut dire غادي يكون عندي la valeur facilement négociable, ça veut dire غيدوزو من les valeurs réalisables les valeurs disponibles, زائد une autre opération concernant plus ou moins value. كان غيتباع بالثمن كثر بشحال شريتها، غتكون عندي plus-value، غتكون في les valeurs disponibles et aussi في les capitaux propres. كانت قل، غادي نقص ديك la moins-value من les valeurs disponibles et aussi من les capitaux propres pour garder l'égalité bilancielle. Revenons à notre phrase. Des titres et valeurs de placement d'un montant de 50 000 dirhams sont facilement négociables. Ça veut dire كاين الشاري. هذيك 50,000 درهم غادي نحيدها من les valeurs réalisables وغادي ندوزها les valeurs disponibles حيت elle est liquide, escomptable, cessible, vendable، يعني ثمنها راه موجود، فلوسها موجودة. Et 10,000 درهم sont difficilement cessibles à moins d'un an، يعني هادوك les TVP صعيب انهم يتباعوا actuellement، غيتباعوا على اكثر من عام، يعني غيبقاو عندي اكثر من عام. داكشي علاش خاصني نحيدهم من les valeurs réalisables وندوزهم les valeurs immobilisées, ça veut dire plus d'un an. Entre parenthèses, كاين فرق بين les titres et valeurs de placement et les titres de participation. Les titres et valeurs de placement تلقاوهم في l'actif circulant. هادو كنشريوهم اصلا غير باش نبيعوهم، ما كنشريوهمش باش يبقاو عندنا ديما، شارينهم حنا بنيه البيع، داكشي علاش كنديروهم في l'actif circulant. اما le titre de participation, ça veut dire je participe، كنشارك في ديك الشركه، تنولي انا شريكه وعندي الحق في la gestion وعندي الحق في ال vote. يعني هادوك les titres انا شاريهم باش يبقاو عندي ديما ونبقى نستافد بالنسبه الارباح ديال ديك الشركه. هادوك les titres de participation تلقاوهم في les valeurs immobilisées, ça veut dire في l'actif immobilisé، ماشي في l'actif circulant. من بعد عندي 20% des écarts de conversion active n'a pas donné lieu à la constitution d'une provision pour perte de change. شنو هما les écarts de conversion active؟ انا مثلا شركه كنبيع وكنشري مع شركات كاينين على برا، يا اما كنشري من عندهم السلعه يا اما كنبيع لهم السلعه. كاين هذاك le taux de change, ça veut dire القيمه ديال الدرهم par rapport l'euro او العكس، كتزاد وكتنقص. هاد l'écart de conversion actif كيعني une perte latente، واحد la perte محتمله في ال change. مثلا انا نهار شريت من عنده السلعه الاورو كان داير 10 دراهم، ولكن نهار بغيت نخلصو الاورو داير 13 درهم، يعني راه الثمن اللي غنخلصو اكثر من الثمن اللي كنت متوقعه. يعني هنا عندي واحد la perte، واحد la perte اللي هي محتمله. هاد les écarts de conversion actif, c'est une perte de change latente، محتمله. Normalement, la perte de change latente doit donner lieu à la constitution d'une provision pour risque de change. Ça veut dire هاد les écarts de conversion actif خصني نكون déjà حاطه واحد الفلوس لدوير الزمان، provision pour risque de change. الا قالوا لينا qu'il est constaté par une provision، يعني راه كاينه une constitution d'une provision, dans ce cas ما غنديرو حتى شي modification, aucune modification. ولكن الا قالوا لينا pas de provision، هنا عندي 20% des écarts de conversion active n'a pas donné lieu à la constitution d'une provision pour perte de change. Ça veut dire 80% راه فيها ال provision، ما غنديروا ليها والو، ولكن 20% راه ضعنا فيها، مشات، يعني غادي نحيدها من l'actif circulant, ça veut dire غنحيدها من les valeurs réalisables وغنحيدها aussi من les capitaux propres. غنشد la valeur ديال les écarts de conversion actif، غنضربها ب 20، غنقسمها على 100 وغنحيدها من les valeurs réalisables وغنحيدها aussi من les capitaux propres. La valeur nette comptable d'un matériel doit subir une diminution supplémentaire de 20 000 dirhams. Ça veut dire الثمن ديال ال matériel نقص ب 20,000 درهم. هنا عطينا moins-value نيشان، ما غنحتاجوش نديرو la valeur actuelle ناقص la valeur comptable، لا، عندنا هنا moins-value نيشان اللي هي 20,000 درهم. ال matériel كاين في les valeurs immobilisées, alors غنديرو ناقص 20,000. من les valeurs immobilisées وغنمشيو les capitaux propres وغنديرو aussi ناقص 20,000. La valeur des constructions a augmenté de 80 000 dirhams. يعني la valeur ديال les constructions هما البنايات كاينين في valeurs immobilisées, la valeur ديالهم طلعات ب 80 ألف درهم. Ça veut dire غنمشي les valeurs immobilisées وغندير زائد 80 ألف درهم وغادي نمشي aussi les capitaux propres وغندير زائد 80 ألف درهم. La valeur réelle des installations techniques ne représente que 80% de leur valeur nette. Cette dernière s'élève à 150 000 dirhams. Ça veut dire la valeur comptable هي 150 ألف درهم ولكن القيمة الحقيقية هي 80%. Ça veut dire 150 ألف في 80%. Alors شنو غادي نديرو؟ غنشدو la valeur comptable اللي هي 150 ألف غنضربوها في 80% يعني غتولي 120 ألف. هذيك 120 ألف غنحيدو منها 150 ألف باش نعرفوا la variation غتخرج لينا ناقص 30,000. Ça veut dire la valeur ديال les installations techniques a diminué de 30 000 dirhams. من بعد, après extinction du report à nouveau débiteur, le report à nouveau هو هذا عندي بين قوسين 20,000. فاش نلقاو une valeur في ال bilan فيها بين قوسين كتعنيها ان هذيك la valeur راها négative، يا اما غتلقاي ناقص 20,000 او لا entre parenthèses 20,000 كتعني ان هذيك la valeur راها négative. قال لك après extinction du report à nouveau، يعني هاد 1,020,000 اللي هي résultat net de l'exercice من بعد ما حيدنا منها 20,000 ديال le report à nouveau. Après extinction du report à nouveau débiteur, ça veut dire من بعد ما حيدنا le report à nouveau, le bénéfice sera réparti comme suit. 60% mise en réserve, 60% من داك le bénéfice غنديرها في ال réserve. ال réserve اصلا بلاصتو في les capitaux propres مع ال résultat net de l'exercice, dans ce cas aucune modification. ولكن 40% aux actionnaires à payer dans 2 mois. Ça veut dire la valeur ديال dividende هي 40% من la valeur ديال le résultat net de l'exercice après extinction du report à nouveau. يعني ملي غنشدو le résultat net de l'exercice وغنحيدو منها le report à nouveau، ديك la valeur اللي غتبقى غنضربها في 40%، هذاك هو ال dividende، هذوك هما الفلوس اللي غادي نعطي les actionnaires. نقدروا نلقاو tout simplement les dividendes s'élèvent à، يعني الثمن هو هذا. نقدروا نلقاو ان le résultat sera intégralement affecté aux réserves. Ça veut dire ما كاينش dividende, dividende égal à zéro, alors aucune modification. اولا غنلقاو mise en réserve du résultat à hauteur de, ça veut dire تيعطوني القيمه ديال ال réserve وما تيعطيونيش القيمه ديال ال dividende. Dans ce cas كنشد le résultat net de l'exercice تنحيد منها داك ال réserve اللي عطاوني واللي شاط راه هو ال dividende. من بعد عندي l'entreprise s'est convenue avec son fournisseur de matières premières de payer sa dette de 30 000 dirhams dans 15 mois. Normalement, dette fournisseur كتكون في les dettes à court terme, ça veut dire في ال passif circulant. ولكن انا تفاهمت مع ال fournisseur ديالي انني نعطيه الفلوس على 15 شهر. 15 شهر اكثر من 12 شهر، ça veut dire اكثر من عام. ما غتبقاش dette à court terme وانما غتولي dette à moyen et long terme. يعني هاد 30 الف درهم غنحيدها من les dettes à court terme وغندوزها les dettes à moyen et long terme. من بعد عندي les subventions d'investissement sont imposables au taux de 30%. عندي les subventions d'investissement وعندي les provisions réglementées. هادو تنديروا لهم le traitement de la même manière. هاد les subventions d'investissement اللي هما مساعدات ماليه مقدمه من طرف الدوله لصالح بعض الشركات كنحطوهم في les capitaux propres، ولكن راه ضروري نخلصوا عليهم l'impôt sur société. Du coup كنشدو la subvention d'investissement, ça veut dire القيمه ديالها، وكنضربوها في 30%، يعني هذا هو l'impôt. غنحيدوه من les capitaux propres وغندوزوه les dettes à court terme, ça veut dire هاد l'impôt غنخلصوه في قل من عام. من بعد عند les provisions pour charges sont sincères، يعني هادوك les provisions بصح هادوك الفلوس بصح غنخرجهم، et correspondent à un risque lointain. Normalement البلاصه ديال les provisions pour charges هي ال financement permanent, ça veut dire les dettes à moyen et long terme. وهما راهم sincères dans un risque lointain, ça veut dire راه باقي مطول، يعني غتبقى بلاصتها aucune modification sauf une provision de 4000 dirhams. Correspondent à un risque de moins de 3 mois. يعني 4000 درهم راه غادي نخلصها في قل من عام. داكشي علاش هاد 4000 درهم غنحيدها من les dettes à moyen et long terme وغندوزها les dettes à court terme. من بعد عندي la valeur réelle du matériel de transport est de 700 000 dirhams. يعني القيمه ديالو دابا في السوق هي 700 الف درهم. في ال bilan comptable, le matériel de transport شحال عندي؟ 735 الف درهم. يعني غناخد 700 الف درهم وغنحيد منها 735 الف درهم، غتعطيني ناقص 35 الف درهم. هاد 35 الف درهم غادي نحيدها من l'actif immobilisé, ça veut dire les valeurs immobilisées, وغنحيدها aussi من les capitaux propres. من بعد عندي des dettes fournisseurs de 25 000 dirhams se renouvellent de façon permanente. يعني هاد 25 الف درهم، فين ما كنحسب les dettes fournisseurs في ال bilan كنلقى 25 الف درهم هي ال minimum. يعني هادو sont toujours يعني permanents. داكشي علاش غنحيدهم من les dettes à court terme وغندوزهم les dettes à moyen et long terme. Une fraction de 60 000 dirhams d'emprunt. L'emprunt, normalement كيكون في les autres dettes de financement، يعني تيكون في financement permanent، يعني تيكون في les dettes à moyen et long terme, est remboursable dans 3 mois. Ça veut dire 60 000 درهم غنخلصها في قل من عام. يعني 60 000 درهم ما بقاتش dette à moyen et long terme, mais غتولي dette à court terme. هاد 60 000 درهم غنحيدها من les dettes à moyen et long terme وغندوزها les dettes court terme. هنا نقدروا نلقاو مثلا un emprunt remboursable à hauteur مثلا 60 000 درهم par an. Ça veut dire الى عطاونا هاد الجمله راه عندها نفس المعنى، ان 60 000 درهم راه خصني نحيدها من les dettes à moyen et long terme وندوزها les dettes à court terme. نقدروا نلقاو مثلا emprunt bancaire obtenu en كذا وكذا est remboursable par amortissement constant sur 5 ans à partir de ce mois. Ça غنحيدوها من les dettes à moyen et long terme وغندوزها les dettes à court terme. في هاد ال bilan financier وهاد les modifications تيكون غير داك كيف بحال كيلعبوا بالكلمات اولا كيلعبوا بالجمل، خصنا غير نركزوا في الجمله. من بعد عندي une provision pour litige inscrite dans le compte 4051. Ça veut dire واحد la provision كاينه في compte 4501، يعني passif circulant. ركزوا معايا، هذه راه passif circulant, pour un montant de 20 000 dirhams devient sans objet. يعني هذيك ال provision راه ما كاينش شي خطر اولا شي حاجه غنخسرها فيها، راه غير حاطاها بحالها بحال ال réserve. Devient sans objet après paiement de dommages intérêts, impôt sur les sociétés 30%. راه قبل ما نردها ال réserve ضروري خصني نخلص عليها الضريبه. يعني غنشد هذيك 20 000 درهم غنحيدها من ال passif circulant, ça veut dire غنحيدها من les dettes à court terme. غناخد 30% منها اللي هي 6000 درهم وغنزيدها في les dettes à court terme، حيت هذا واحد l'impôt اللي غنخلصو dans moins d'un an. واللي شاط اللي هو 14000 درهم غنديرها في les capitaux propres. كاينه une autre phrase اللي نقدروا نلقاوها حتى هي، مثلا provisions pour charges sont pour 40% à considérer comme ayant un caractère de réserve, ça veut dire risque peu défini. يعني هاد ال provision 40%، هاد provision pour charges normalement راه كتكون في ال financement permanent، يعني les dettes à moyen et long terme. قال لك sans risque, ça veut dire le risque peu défini او لا sans objet. غنشد القيمه ديال ديك la provision وغنضربها في 40%. هذيك 40% من la valeur غنحسب عليها عاوتاني l'impôt sur les sociétés، وهذاك l'impôt غنديرو في les dettes à court terme. يعني une fois كنسمعوا provision sans objet اولا كنسمعوا subvention d'investissement اولا provision réglementée، راه ضروري غنحيدو l'impôt sur société وغنديروه في les dettes à court terme. Ça veut dire راه غنخلصو هاد l'impôt في قل من عام. Les terrains sont estimés à 1,5 fois de leur valeur d'acquisition qui est de 200 000 dirhams. يعني القيمة ديال les terrains 200 ألف درهم، ولكن القيمة ديالهم في ال marché هي 1.5 د المرة. Ça veut dire 200 ألف 1.5 هي القيمة ديالهم دابا في le marché. Ça veut dire القيمة ديالهم راه تزادت ب50%، يعني 100 ألف درهم هي القيمه اللي تزاد بها هاد le terrain. غنزيدوها في les valeurs immobilisées وغادي نزيدوها aussi في les capitaux propres. واحد l'information entre parenthèses نردوا ليها البال concernant le fonds de commerce. Normalement, fonds commercial يا اما تيكون عندي déjà في ال bilan، يقدر ما يكونش عندي. ونعطيك une information، تنقول لك le fonds commercial créé est estimé. ملي تشوفوا كلمه créé, ça veut dire le fonds commercial راه ما كانش عندي في le bilan وراه يلاه تزاد. Dans ce cas, راه ماشي كنشد ديك la valeur وتنحيد منها la valeur comptable، وانما ملي كنلقى كلمه le fonds commercial créé, ça veut dire ديك القيمه كامله غادي نزيدها في valeurs immobilisées وغنزيدها aussi في les capitaux propres. Les informations غادي نربورتيهم في ال tableau, le tableau des redressements et des reclassements. كنبداو اول حاجه ب les totaux comptables. كناخذ le total ديال les valeurs immobilisées, total ديال les valeurs d'exploitation, ainsi de suite. Valeur immobilisée هو l'actif immobilisé, les valeurs d'exploitation هما stock, les valeurs réalisables هما les créances et TVP, les valeurs disponibles هما trésorerie active. Les capitaux propres et les dettes à moyen ou long terme هادو بجوجهم هما ال financement permanent classe 1، و les dettes court terme هما ال passif circulant و trésorerie passive. بالنسبه لل capitaux propres غنلقاو total ديال les capitaux propres. Les dettes à moyen et long terme غنلقاو les dettes de financement et les autres dettes de financement. اول modification قلنا هي l'actif fictif، يعني l'immobilisation en non-valeur او les frais préliminaires او les frais d'établissement، تنحيدوه من les valeurs immobilisées ومن ال capitaux propres. كنا لقينا ان le stock, la valeur ديالو نقصات ب 110، حيدناها من les valeurs d'exploitation حيت هي بلاصتها، وحيدناها من les capitaux propres. بالنسبه ل stock outils، قلنا كنحيدوه من les valeurs d'exploitation وكنزيدوه في les valeurs immobilisées. بالنسبه ل stock Rossignol، كنحيدوه من les valeurs d'exploitation et aussi من les capitaux propres. Les effets، قلنا هنايا عندنا négociable, plafond هو 80%. شدينا 100000 ضربناها في 80%، عطاتني 80000. غنحيدها من les valeurs réalisables وغنزيدها في les valeurs disponibles. من بعد عندي les prêts immobilisés، قلنا 3000 درهم غناخذها قريبا، يعني غنحيدها من les valeurs immobilisées وغندوزها les valeurs réalisables. بالنسبه les créances clients، لقينا باللي 50000 درهم غنتخلصوا فيها على اكثر من عام، داكشي علاش غنحيدوها من les valeurs réalisables وغندوزوها les valeurs immobilisées. بالنسبه les TVP négociables، يعني الشاري كاين، حيدناها من les valeurs réalisables ودوزناها les valeurs disponibles. ولكن les difficilement négociables، يعني الصعيب يتباعوا دابا، حيدناها من les valeurs réalisables ودوزناها les valeurs immobilisées. بالنسبه les écarts de conversion، لقينا باللي غير 20% من la valeur ديالهم غتحيد من les valeurs réalisables et aussi من les capitaux propres، حيت هادو sont des pertes ولكن n'étaient pas couvertes par des provisions. بالنسبه لل matériel، قالوا لينا باللي القيمه ديالهم نقصات ب 20000 درهم، حيدناها من les valeurs immobilisées وحيدناها aussi من les capitaux propres. بالنسبه les constructions، لقينا بلي la valeur ديالهم تزادت ب 80000 درهم، داكشي زدناها في les valeurs immobilisées et aussi في les capitaux propres. بالنسبه les installations techniques, la valeur ديالهم نقصات ب 30000 درهم، حيدناها من les valeurs immobilisées et aussi من les capitaux propres. Dividendes، لقينا ان القيمه ديالهم هي 400000 درهم، ça veut dire la rémunération ديال les actionnaires هي 400000 درهم، غنحيدوها من les capitaux propres وغندوزوها les dettes à court terme حيت قريبا غنردوها ليه. Les dettes fournisseurs، تفاهمنا مع ال fournisseur اننا نردوها ليه على اكثر من عام، يعني 15 شهر، داكشي علاش حيدناها من les dettes à court terme ودوزناها les dettes à moyen et long terme. بالنسبه les subventions d'investissement، غنخلصوا الضريبه, l'impôt sur société ديال 30%، هي 240000، غنحيدوها من les capitaux propres وغندوزوها les dettes à court terme. بالنسبه les provisions pour charges، لقينا بلي 4000 درهم غادي نخلصوها قريبا، يعني elle n'est plus dette à moyen long terme, mais elle est devenue dette à court terme، حيتاش قريبا غنخلصوها. بالنسبه matériel de transport، القيمه ديالو نقصات ب 35000 درهم، غنحيدوها من les valeurs immobilisées وغنحيدوها aussi من les capitaux propres. بالنسبه les dettes fournisseurs، لقينا en permanence عندنا 25000 درهم، داكشي علاش غنحيدوها من les dettes court terme وندوزوها les dettes à moyen et long terme. بالنسبه l'emprunt، لقينا بلي غنخلصوا une fraction ديال 60000 درهم، غنحيدوها من les dettes à moyen long terme وغندوزوها les dettes court terme. بالنسبه لل provision pour litige، كانت عندنا normalement في les dettes à court terme classe 4، القيمه ديالها هي 20000 درهم، غنخلصوا على الضريبه ديال 30%، يعني 6000 درهم، والباقي غنديروه في capitaux propres، يعني 20000 ناقص 6 غتبقى 14. Et les terrains، قلنا la valeur ديالهم زادت ب 100000، غنديرو زائد في les valeurs immobilisées وزائد في les capitaux propres. غنحسبوا ال total، كنبداو من les totaux comptables وكنبقاو غاديين، يعني 2,789,000 ناقص 49,000 زائد 28,000، كنبقاو غاديين حتى الاخر. غادي نلقاو 2,920,000 بالنسبه les valeurs immobilisées، 2,971,000 بالنسبه les valeurs d'exploitation، 1,301,000 بالنسبه les valeurs réalisables، 541,000 بالنسبه les valeurs disponibles، 5,377,000 بالنسبه les capitaux propres، 1,321,000 بالنسبه les dettes à moyen long terme et 1,035,000 بالنسبه les dettes à court terme. اللي خصنا نردو ليه البال، le total ديال l'actif راه كيساوي le total ديال ال passif، ضروري ومؤكد. الا ما لقيتوش l'égalité، ça veut dire راه عندكم شي حاجه غلط. وهذا الشيء كنردوه le bilan financier condensé اولا de masse. لقينا بلي le total هو 7,733,000 بالنسبه ليهم بجوج. غنحسبوا ال pourcentage، كنديروا مثلا 2,920,000 مقسوم على 7,733,000، لقينا هي 37.76. ونبقاو غاديين بنفس الطريقه، يعني كنشدو le montant كنقسموه على ال total، وداكشي اللي كيخرج كنضربوه في 100. Le total impérativement خصو يخرج 100 بالنسبه pourcentage ديال l'actif وبالنسبه لل pourcentage ديال ال passif. Parfois كنزيدو ديك 0.01 على حسب العدد الثالث من وراء الفاصله، الا كان اكثر من 5 كنزيدو 1. J'espère تكونوا فهمتوا مزيان. La prochaine vidéo غنديروا l'analyse ديال le bilan financier.